Nyang hanco that suboh. Mugreb ramé ureueng deungoe, nyang lagak su yue azan. Hayya 'alas shalah. Hana ramé ureueng seumayang, geuh azan. Seumayang meunasah lhèe, pakok jih azan geuh. Nyang gura, ureueng tan uroe azan pih kuat ju. Ya lagak tu, nyan mugreb. Oh, kurang lagak bacut. Isya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Isya. Nyang ureueng ka mulai udép TV. Maya reuloh dah deungoe suboh nyang keudeungoe. Peue nyang keu-keu keudroe nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Suboh kau deungoe. Paléng-paléng ku imum deungoe pih seumayang. Keuneuk ku imum nyan. Salatu khairum minan naum hana kakheun. Ijih yatim latah mi bajaro, isot ka tuha aku. Roh musulam, man ku keulam. Turun ku imum bele. Itamah lagi, kan keulam bijeuet. Ku turun ku imum bèk kamu subak mai. Oh ya, ureueng tu kampung habis. Yue azan lagèe gapo. Singoh teulah, maté, watèe maté dan hana teumeung azan dalam udép teulah. Cukup raya pahala azan. Sahabat Nabi nyang awai tamong syeuruga Bilal bin Rabah. Peue hebat that Bilal bin Rabah nyan. Peue amalan Bilal bin Rabah? Azan. Ya, beuazan. Droeneuh abu-abu neuh azan deungoe. Ya. Nan deungoe? Beutôi lé ureueng inong.